Ɛumer, akka d-tettwalim, d yiwen gar wid i d-yekkan di temzizzelt n ccna n tmaziɣt i tettheggi tiddukla Tarwangaya n taddart n Rǧawna di lwilaya n Tizi Uzzu. Yekka-d deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Uzzu, s yiwet n taɣect n Lewnis Ayt Mengellat akked tayeḍ n Meɛtub Lwennas, iwumi cekkren s waṭas wid iḥeḍren. Ɛumer d anaẓur yesɛan 63 iseggasen di leɛmer-is, d yiwen iɛeddan d anemhal deg uḥric n leqraya, u iɛedda d anemhal n lakul amenzu uqbel ad yawi lantrit-ines. Nesteqsa-t-id, ad s-id-nsel. Aṭas uya i d-tettɣenniḍ. Zik, si 64. Tessufɣeḍ-d kra neɣ xaṭi? Ssufɣeɣ-d un CD en 2010. En 2010. Nexdem timeɣriwin, nexdem les fêtes-agi n tudrin n Iẓerruden, di Tarif, tamurt n Wizini, deg Umukyul, un peu partout. Ɣennaɣ akk Samir Serdawi, ɣennaɣ akk Wizini, les Ferḥaten. Mi tettɣenniḍ tuɣac n Ayt Mengellat. Tuɣac n Ayt Mengellat n zik i tḥemmleḍ? Ḥemmleɣ mliḥ Ayt Mengellat seg zik, asmi lliɣ d agerruj. I wass-agi tekkiḍ-d officiellement neɣ d aqeṣṣer kan? Daki, daki, imi d-tekkiḍ dakini. Imi d-tekkiḍ daki, tɣennaḍ dakini, tekkiḍ-d officiellement i temzizzelt akini, neɣ d aqeṣṣer kan i d-tuliḍ ar tekkiḍ? Telliḍ di la liste. Oui. Acḥal i leɛmer-ik? Nekkini di leɛmer, mois d'avril-agi anniversaire-inu, 63 ans. 60, Allah ibarek. Mois d'avril-agi, c'est mon anniversaire. Donc, teffɣeḍ la retraite normalement. Retraité. À l'époque, j'étais directeur de l'école primaire. Qqaren-iyi Omar, le vrai nom, Omar. Village Iẓerruden, DBK. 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 Est-ce que tessufɣeḍ ar zdat neɣ xaṭi? Inchallah, llan isefra. Tesɛiḍ akka? C'est cher. Studio. C'est cher bac ad tessufɣeḍ. Exact. Oui. Oui. Alors, tura, bɣan ad ssufɣen, mais ur zmiren ara, y a pas d'argent. Beṣṣeḥ. Voilà. Akka nettɣenni timeɣriwin, akka, l'ambiance, ouvert. Volontaire. Eh ben, tanemmirt-ik a Ɛumer. Merci. Merci beaucoup, hein. Merci. Salam. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.